Kolmas peatükk. Mina usun pühasse vaimusse. Pühasse vaimusse. Punkt 136. Mida tahab kirik öelda, kui ta tunnistab, mina usun pühasse vaimusse? Uskuda pühasse vaimusse tähendab, tunnistada usku, et püha vaim on pühima kolmainsuse kolmas isik, kes lähtub isast ja pojast ja keda koos isa ja pojaga kummardatakse ja austatakse. Vaim on läkitatud meie südameisse, Galaatlaste 4:6, et me saaksime uue elu Jumala lastena. Punkt 137. Miks on poja ja püha vaimu läkitamine lahutamatu? Jagamatus kolmainsuses on poeg ja vaim küll teineteisest erinevad, kuid pole lahus. Algusest kuni aegade lõpuni lähetab isa poega, läkitades ühtlasi välja oma vaimu, kes ühendab meid usus Kristusega, et me võiksime Jumala lasteks võetuna hüüda Jumalale Abba, isa. Roomlaste 8:15. Püha vaim on küll nähtamatu, aga me tunneme ta ära tegudest, kui ta ilmutab meile sõna ja toimib kirikus. Punkt 138. Mis nimed on pühal vaimul? Pühima kolmainsuse kolmanda isiku põhinimi on püha vaim. Jeesus nimetab teda veel ka lohutajaks ja tõevaimuks. Uues testamendis on ta ka Kristuse vaim, Issanda vaim, Jumala vaim, kirkuse vaim, tõotuse vaim. Punkt 139. Millised sümbolid on kasutusel püha vaimu kohta? Pühal vaimul on palju sümboleid. Eluvesi, mis voolab välja Kristuse haavatud südamest ja vaigistab ristitud inimese janu. Õliga salvimine, mis on kinnitamissakramendi märk. Tuli, mis muudab kõike, mida puudutab. Tume või hele pilv, millest paistab Jumala kirkus. Käte peale panemine, mille kaudu püha vaimu edasi antakse, tuvi, kes Jeesuse ristimise ajal alla laskus ja tema kohale jäi. Punkt 140. Mida tähendab, et püha vaim on kõnelnud prohvetite läbi? Prohvetid olid inimesed, keda püha vaim inspireeris rääkima Jumala nimel. Vana testamendi prohveti sõnadel laseb püha vaim lõplikult täide minna Kristuses, kelle saladuse ta ilmutab uues testamendis. Punkt 141. Mida tegi püha vaim ristija Johannese läbi? Püha vaim valdas ristija Johannese vana testamendi viimase prohveti ning läkitas ta looma Issandale valmistatud rahvast Luuka 1:17. Ja kuulutama ette Jumala poja Kristuse tulekut. Johannes nägi vaimu laskuvat ja jäävat Jeesuse peale, tema peale, kes ristib püha vaimuga. Johannes 1:33. Punkt 142. Kuidas toimis püha vaim Neitsi Maarias? Püha vaim viis Maaria isikus täide kogu vana testamendi ootuse ja ettevalmistuse Kristuse tuleku eel. Ta täitis Maaria ainukordsel viisil armuga ja muutis tema neitselikkuse viljakaks, nii et ta sai ilmale tuua inimeseks saanud Jumala poja. Vaim tegi temast ema kogu Kristusele, Jeesuse Kristuse kui kiriku pea ema ning kiriku kui tema müstilise ihu ema. Maaria oli koos apostlitega nelipühipäeval, kui vaim avas kiriku kehtestamisega ajaloo lõpuajastu. Punkt 143.
Mis seos on püha vaimu ja Kristuse maapealse missiooni vahel? Jumala poeg pühitseti oma inimloomuses messiaks püha vaimu salvimisega, tema inimeseks saamisest alates. Ta ilmutas vaimu oma õpetuses ning tegi teoks patriarhidele tõotatu. Pärast surnuist ülestõusmist andis ta apostlite peale hingates püha vaimu sündivale kirikule. Punkt 144. Mis toimus nelipühil? 50 päeva pärast ülestõusmist nelipühi pühapäeval kallas kirgastatud Kristus külluslikult välja püha vaimu ning ilmutas vaimu Jumala isikuna, nii et ilmutus pühast kolmainsusest sai täielikuks. Kristuse ja püha vaimu missioonist sai kiriku missioon, kes on läkitatud kuulutama ja levitama kolmainsuse osaduse saladust. Meie saime näha tõe valgust, võtsime vastu taeva vaimu ja leidsime õige usu. Me kummardame jagamatut kolmainsat Jumalat, sest tema on meid lunastanud. Nelipühade vespri tropaar Bütsantsi liturgiast. Punkt 145. Mida teeb püha vaim kirikus? Püha vaim ehitab, hingestab ja pühitseb kirikut. Armastuse vaimuna taastab ta ristitutes Jumala sarnasuse, mis läks kaduma patu läbi, ning laseb neil Kristuses osaks saada püha kolmainsuse elust. Ta läkitab nad tunnistama Kristuse tõest ja suunab nende tegemisi nii, et kõik võiksid kanda vaimu vilju. Galaatlaste 5.22. Punkt 146. Kuidas toimivad Kristus ja püha vaim usklike südameis? Kristus jagab sakramentides oma vaimu ja Jumala armu kirikuliikmetele, kes seeläbi kannavad vaimu uue elu vilja. Püha katoliikliku kirikut. Kirik Jumala kavatsuse kohaselt. Punkt 147. Mida tähendab sõna kirik? Kirik tähendab rahvast, keda Jumal kutsub ja kogub igalt poolt maailmast. See on kogukond inimestest, kellest usu ja ristimise läbi on saanud Jumala lapsed, Kristuse ihu liikmed ja püha vaimu templid. Punkt 148. Kas piibel pakub kiriku kohta veel muid nimetusi ja võrdpilte? Pühakirjast leiame hulga võrdpilte, mis näitavad kiriku saladusest selle 11 täiendavaid külgi. Vana testament eelistab kujundeid, mis seostuvad ideega Jumala rahvast. Uus testament pakub kujundeid, mis seostab Kristuse kui pea, tema rahva kui ihuga. Samuti leiame võrdpilte karjuste, lambakari ja tara, põllumeeste, põld, õli ja viinapuu, ehitajate, koda, kivi, tempel ja perekonna elust. Pruut, ema, pere. Punkt 149. Mis on kiriku algus ja lõpule viimine? Kiriku algus ja lõpule viimine on osa Jumala igavikulisest kavatsusest. Vana leping valmistas kiriku algust ette Iisraeli äravalimisega, mis oli tulevase kõigi rahvaste kokkukogumise märk. Kirikule rajasid aluse Kristuse sõnad ja teod, teda vormis Jeesuse lunastussurm ja ülestõusmine. Kiriku kui päästva saladuse tegi nähtavaks püha vaimu väljavalamine nelipühil. Kirik saavutab täiuse aegade lõpul, kõigi maa peal päästetute kogudusena
taeva kirkuses. Punkt 150. Mis on kiriku ülesanne? Kiriku ülesanne on kuulutada ja rajada kõigi rahvaste hulgas Jumala riiki, mille lõi Jeesus Kristus. Maapealne kirik on selle õndsaks tegeva riigi seeme ja algus. Punkt 151. Mis mõttes on kirik saladus? Kirik on saladus selles mõttes, et tema nähtavas tõeluses peitub ja toimib vaimne, jumalik tõelus, mida näeb üksnes ususilmaga. Punkt 152. Miks ütleme, et kirik on üleüldine pääsemissakrament? See tähendab, et ta on kogu inimkonna Jumalaga lepitamise ja temaga osadusse pääsemise märk ja vahend ning samuti kõigi inimeste ühtsuse märk ja vahend. Kirik, Jumala rahvas, Kristuse ihu, Püha Vaimu tempel. Punkt 153. Miks on kirik Jumala rahvas? Kirik on Jumala rahvas, sest Jumal arvas heaks inimesi pühitseda ja päästa mitte ükshaaval, vaid Isa ja Poja ja Püha Vaimu ühtsuse jõul kokku liidetud ühtse rahvana. Punkt 154. Millised jooned iseloomustavad Jumala rahvast? Selle rahva liikmeks saab usust Kristusesse ja ristimise vastuvõtmisega. See rahvas saab alguse Jumal Isast, tema pea on Jeesus Kristus, tema tunnus on Jumala laste väärikus ja vabadus, tema seadus on uus armastuse käsk, tema ülesanne on olla maa sool ja maailma valgus, tema eesmärk on Jumala riik, mis juba praegu maa peal kasvab. Punkt 155. Mil moel võtab Jumala rahvas osa Kristuse kolmest ametist? Olla preester, prohvet ja kuningas. Jumala rahvas osaleb Kristuse preestriametis, sest püha vaimu poolt pühitsetuna tuleb ristituil tuua vaimseid ohvreid. Prohveti ametis, sest oma üleloomuliku usutunnetuse ajel võtab ta eksimatult omaks usu, õpib seda järjest sügavamalt tundma ning tunnistab seda. Kuninga ametis, sest ta teenib järgides Kristuse eeskuju, kes kõiksuse kuningana hakkas kõikide, eriti vaeste ja kannatajate teenijaks. Punkt 156. Mil moel on kirik Kristuse ihu? Ülestõusnud Kristus ühendab temasse uskujaid püha vaimu väel endaga väga lähedaselt. Nõnda on Kristusesse uskujad, kes on temaga lähisuhtes eriti läbi Euharistia, ka omavahel ühendatud armastuses. Nad moodustavad ühe ihu, kiriku. Selle ihu ühtsus teostub erinevate ihuliikmete ja ülesannete mitmekesisuses. Punkt 157. Kes on selle ihu pea? Kristus on oma ihu kiriku pea. Kolosslaste 1:18. Kirik elab tema läbi, temas ja temale.
Kristus ja kirik üheskoos on kogu Kristus, püha Augustinus. Pea- ja ihuliikmed moodustavad otse kui ühe ja sama müstilise isiku. Aquino püha Toomas. Punkt 158. Miks kirikut nimetatakse Kristuse mõrsjaks? Kirikut kutsutakse Kristuse mõrsjaks, kuna Issand ise kasutas enda kohta nimetust peigmees. Markuse 2:19. Issand armastab kirikut ning on ta endaga sidunud igavese lepingu läbi. Ta on enda loovutanud kiriku pärast, et teda pühitseda, olles ta puhastanud vees pesemisega sõna läbi. Efeslastele 5:26. Ja teha temast kõigi Jumala laste viljakas ema. Ihu mõiste rõhutab pea ühtsust ihuliikmetega. Sõna mõrsja toob esile kahe poole erinevuse selles isiklikus suhtes. Punkt 159. Miks kirikut nimetatakse püha vaimu templiks? Kirikut nimetatakse nõnda, kuna püha vaim elab ihus, kes on kirik, nii tema peas kui ka liikmetes. Lisaks ehitab ta kirikut armastusega sõna, sakramentide, vooruste ja karismade väel. Mida hing on inimese ihule, seda on püha vaim Kristuse liikmetele, see tähendab Kristuse ihule, kes on kirik. Püha Augustinus. Punkt 160. Mis on karismad? Karismadeks nimetatakse püha vaimu erilisi ande, mis kingitakse konkreetsetele inimestele kaasinimeste hüvanguks, maailma vajaduste heaks ning eriti kiriku ülesehitamiseks. Karismade üle otsustamine kuulub kiriku õpetusameti pädevusse. Kirik on üks püha, katoliiklik ja apostellik. Punkt 161. Miks on kirik üks? Kirik on üks, sest tema allikas ja eeskuju on isikute ühtsus kolmainsas Jumalas. Sest kiriku asutajana ja peana taastas Jeesus Kristus kõigi rahvaste ühtsuse ühes ainsas ihus. Kiriku hingena ühendab püha vaim Kristuse osaduses kõiki usklikke. Kirikul on üks ainus usk, üks ainus sakramentaalne elu, üks ainus apostelik järjepidevus, üks ühine lootus ning üks ja sama armastus. Punkt 162. Kus on Kristuse üks kirik? Kristuse üks kirik, kui maa peal asutatud ja üles ehitatud kogukond on olemas, subsistit in katoliku kirikus, keda juhib Peetruse ametijärglane koos temaga osadust jagavate piiskoppidega. Üksnes selle kiriku kaudu pääseb täiel määral pääsemise vahendite juurde, sest Issand usaldas kõik uue lepingu hüved ainuüksi apostlite kogu hoolde, kelle pea on Peetrus. Punkt 163. Kuidas suhtuda kristlastesse, kes ei ole katoliiklased? Kirikutest ja kiriklikest kogukondadest, mis on lahutatud täielikust osadusest katoliku kirikuga, võib leida hulgaliselt pühaduse ja tõe elemente.
Kõik need hüved tulevad Kristuse käest ja juhivad katoliiklikku, see tähendab üleilmsesse ühtsusse. Ristimise läbi on nende kirikute ja kiriklike kogukondade usklikud ühinenud Kristusega ning seega tunnistame me neid kui vendi. Punkt 164. Kuidas edendada kristlaste ühtsust? Soov taastada kõigi kristlaste ühtsus on Kristuse and ja vaimu kutse. See soov hõlmab kogu kirikut ning teostub meeleparanduse, palve, üksteise vennaliku tundmaõppimise ja teoloogilise mõttevahetuse kaudu. Punkt 165. Mil viisil on kirik püha? Kirik on püha, kuna tema rajaja on pühimast püham Jumal. Kristus andis oma elu, et kirikut pühitseda ja teha temast pühitseja. Püha vaim annab kirikule elu armastuses. Kirikus võib leida kõik pääsemisvahendid. Pühadus on iga kiriku liikme kutsumus ning kõigi kiriku tegevuste eesmärk. Kirik loeb oma liikmeks neitsi Maarjat ja suurt hulka pühakuid, kes on kirikule eeskujuks ja eestkostjaks. Kiriku pühadus on pühitsusallikaks tema lastele, kes tunnistavad maa peal, et nad patustena vajavad pidevalt meeleparandust ja puhastust. Punkt 166. Miks nimetatakse kirikut katoliiklikuks? Kirik on katoliiklik, see tähendab üleüldine, kuna temas on kohal Kristus. Kus on Kristus Jeesus, seal on ka katoliku kirik. Antiookia püha Ignatius. Kirik kuulutab täiel määral kogu usku. Talle kuuluvad kõik päästevahendid ja ta jagab neid. Kristus on ta läkitanud missioonile kõigi inimeste juurde, mis hõlmab kõiki ajastuid ja kultuure. Punkt 167. Kas osakirik on katoliiklik? Iga osakirik, piiskopkond, dioceese ehk eparhia on katoliiklik. Selle moodustab usklike kogukond, kes seisavad usu ja sakramendi osaduses nii oma piiskopiga, kes on pühitsetud apostolikus järjepidevuses, kui ka Rooma kiriku armastuse eesistujaga, Antiookia püha Ignatius. Punkt 168. Kes kuuluvad katoliku kirikusse? Mingil viisil kuuluvad Jumala rahva katoliikliku ühtsusesse või on sellesse kutsutud kõik inimesed. Täielikult on katoliku kiriku liikmed need, kellel on Kristuse vaim ja keda ühendab kirikuga usutunnistuse, sakramentide, kiriklikule hierarhiale allumise ja osaduse side. Selles ühtsuses mitte osalevad ristitud inimesed seisavad siiski teatavas, olgugi et mitte täielikus osaduses katoliku kirikuga. Punkt 169. Mis suhe on katoliku kirikul juudi rahvaga? Katoliku kirik tunnistab erilist seost juudi rahvaga selles, et Jumal valis nad enne kõiki teisi vastu võtma oma sõna. Juudi rahvas on see, kelle päralt on lapseõigus ja kirkus, lepingud ja seadused, jumalateenistus ja tõotused, kelle päralt on esiisad ning kelle seast on ihu poolest pärit Kristus. Roomlastele 9:4-5. Erinevalt teistest mittekristlikest usunditest on juutide uskiva vastus Jumala ilmutusele vanas lepingus.
punkt 170. Mis side on katoliku kiriku ja mittekristlike usundite vahel? Kõigi rahvaste vahel on side, mis tuleneb eelkõige kogu inimkonna ühisest päritolust ja eesmärgist. Kirik tunnustab, et kõik hea ja õige teistes usundites tuleb Jumalast ja on tema tõe peegeldus. Sellisena võib see aidata head sõnumit omaks võtta ja olla innustajaks teel inimkonna ühtsuse poole Kristuse kirikus. Punkt 171. Mida tähendab seisukoht, et väljaspool kirikut ei ole pääsemist? See tähendab, et kogu pääsemine tuleb Kristuselt kui pealt kiriku tema ihu läbi. Seetõttu ei saa pääseda need, kes küll teavad, et Kristus on rajanud kiriku ja see on hädavajalik pääsemiseks, ent keelduvad siiski temasse astumast või jäämast. Samas, tänu Kristusele ja tema kirikule võivad igaviku pääseda need, kes pole selles süüdi, et nad ei tunne Kristuse evangeeliumi ja kirikut, kuid otsivad siiralt Jumalat ning püüavad armuabiga teha tema tahtmist, nagu see on teada nende südametunnistuse käsul. Punkt 172. Miks peab kirik kuulutama evangeeliumi kogu maailmale? Kirik peab seda tegema, sest Kristus on annud käsu. Minge siis, tehke jüngriteks kõik rahvad, ristides neid isa ja poja ja püha vaimu nimesse. Matteuse 28.19. See issand antud missioon ülesanne lähtub Jumala igavesest armastusest, kes läkitas oma poja ja püha vaimu ning tahab, et kõik inimesed pääseksid ja tuleksid tõe tundmisele. Esimene Timoteuse 2.4. Punkt 173. Mis mõttes on kirik kuulutav? Püha vaimu juhtimisel jätkab kirik Kristuse enda kuulutustööd läbi ajaloo. Seepärast on kristlase kohus kuulutada Kristuselt saadud rõõmusõnumid kõigile ning tema jälgedes käies olema valmis ennast, isegi märtrina, ohverdama. Punkt 174. Miks on kirik apostellik? Kirik on apostellik oma päritolu tõttu, sest on rajatud apostlite alusele, Efeslastele 2.20. Oma õpetuse tõttu, sest see on sama, mis oli apostlite õpetus. Oma ülesehituse tõttu, sest kuni Kristuse taastulemiseni õpetavad, pühitsevad ja juhivad kirikud apostlid läbi oma ametijärglaste, kes on Peetruse ametipärijaga osaduses seisvad piiskopid. Punkt 175. Milles seisneb apostlite ülesanne? Sõna apostel tähendab läkitatut. Jeesus, isa läkitatu, kutsus oma õpilaste seast 12 ning seadis apostliteks. Ülestõusmise ja kiriku rajamise valitud tunnistajateks. Ta käskis neil jätkata oma missiooni öeldes. Nõnda, nagu isa on läkitanud minu, nõnda saadan ka mina teid, Johannese 20.21, ja tõotas jääda nendega maailma lõpuni. Punkt 176. Mis on apostellik järjepidevus? Apostellik järjepidevus on apostlite missiooni ja väe edasiandmine pühitsussakramendi kaudu nende ametijärglastele, piiskoppidele.
Tänu sellele edasiandmisele kestab kiriku usu ja eluosadus oma algusajaga läbi sajandite, mil ta teostab oma apostelikku missiooni Kristuse riigi levitamist maa peal. Usklikud, hierarhia, ilmikud, pühendunud. Punkt 177. Kes on usklikud? Kristlastest usklikud on need inimesed, kes ristimise läbi Kristusega ühendatuna moodustavad Jumala rahva. Kuna nad sel põhjusel jagavad iga üks omal moel Kristuse preestri, profeti ja kuninga ametit, on nad kutsutud osalema Jumala poolt kirikule usaldatud missioonis. Jumala lastena on nad võrdselt väärikad. Punkt 178. Kuidas on Jumala rahvas üles ehitatud? Jumala seatud usklike hulgas kuuluvad vaimulikkonda need, kes on võtnud vastu vaimuliku seisuse sakramendi ja moodustavad kiriku hierarhia. Teisi kirikuliikmeid kutsutakse ilmikuteks. Kummaski seisuses leidub usklike, kes pühendavad oma elu erilisel viisil Jumalale, võttes omaks evangeelsed nõuanded, sugulise karskuse või tsölibaadi, vaesuse ja kuulekuse. Punkt 179. Miks Kristus rajas kiriku hierarhia? Kristus rajas kiriku hierarhia, et karjatada Jumala rahvast oma nimel ning andis talle selleks meelevalla. Hierarhia moodustavad pühitsetud ametikandjad, piiskopid, preestrid ja diakonid. Vaimuliku seisuse sakramendi alusel teenivad piiskopid ja preestrid Kristuse kui peanimel, esindades teda isikuliselt. Diakonid teenivad Jumala rahvast sõna, liturgia ja hooldusteenistuses, kreeka diakoonia teenistus. Punkt 180. Kuidas teostub kiriku teenimises kollegiaalsus? 12 apostli eeskujul, kelle Kristus valis välja ja läkitas üheskoos, on kogu kiriku hierarhia oma ühtsuses kõigi usklike osaduse teenistuses. Iga piiskop teenib oma piiskopkonda piiskopi kolleegiumi liikmena osaduses paavstiga, kellega koos ta kannab hoolt kogu kiriku eest. Preestrid teenivad kirikut osakiriku vaimulikkonnas, osaduses oma piiskopiga ja tema alluvuses. Punkt 181. Miks on kiriklik amet samas ka isikuline? Kiriklik amet on ka isikuline, sest vaimuliku seisuse sakramendi alusel kannab iga ametikandja isiklikku vastutust Kristuse ees, kes on teda kutsunud isiklikult ja annud talle missiooni. Punkt 182. Mis on paavsti missioon? Paavst kui Rooma piiskop ja Püha Peetruse ametijärglane on kiriku ühtsuse jääv ja nähtav allikas ja alus. Ta on Kristuse asemik, piiskopide kolleegiumi pea ja kogu kiriku ülemkarjane. Jumalast seatuna kuulub paavstile kõrgeim, täielik, otsene ja üleüldine võim kogu kiriku üle. Punkt 183. Mis kuulub piiskopide kolleegiumi kompetentsi? Piiskopide kolleegium kannab kirikus samuti kõrgeimat ja täielikku võimu, ent alati koos paavstiga ja mitte kunagi ilma temata. Punkt 184. Kuidas täidavad piiskopid oma õpetamisülesannet? Kuna piiskopid on
ühenduses paavstiga apostlite usu õiged tunnistajad ja neil on Kristuselt saadud meelevald, on nende kohus kuulutada kõikidele evangeeliumi ustavalt ja autoriteetselt. Üleloomuliku usutunnetuse ajel ja kiriku elava õpetusameti juhtimisel jääb Jumala rahvas usule kõikumatult truuks. Punkt 185. Millal toimib õpetusamet eksimatult? Eksimatult toimib õpetusamet siis, kui paavst kiriku ülemkarjase ameti jõul või piiskopide kolleegium üheskoos paavstiga, eriti ühiselt kokkukutsutuna oikumeenilisel kirikukogul, kuulutavad lõpliku otsustuse vormis välja mingi õpetuse usu või kõlbluse osas. Ta on eksimatu ka juhul, kui paavst ja piiskopid oma korralises õpetusametis esitavad mingi õpetuse üksmeelselt lõplikul kujul. Iga uskliku kohus on sellised õpetused usukuulekuses omaks võtta. Punkt 186. Kuidas teenivad piiskopid oma pühitsemisametis? Nad pühitsevad kirikut Kristuse armu jagamisega sõna ja sakramendi teenistuses, eriti euharistias, nagu ka oma palve, eeskuju ja tööga. Punkt 187. Kuidas teostavad piiskopid oma juhtimisametit? Piiskopide kolleegiumi liikmena kannab iga piiskop hoolt kõigi osakirikute ja kogu kiriku eest kollegiaalselt koos teiste piiskopide ja paavstiga. Piiskop, kelle juhtida usaldatakse üks osakirik, juhib seda omaenda korralise ja otsese püha meelevalla alusel Kristuse heakarjase nimel, osaduses kogu kirikuga ja Peetruse ametijärglase juhtimisel. Punkt 188. Mis on ilmikute kutsumus? Ilmikutest usklike eriline kutsumus on otsida Jumala riiki, mõtestades ja korraldades ajalikke asju Jumala kava kohaselt. Nõnda realiseerivad nad kõigile ristituile ühist kutset pühadusele ja apostolaadile. Punkt 189. Kuidas osalevad ilmikud Kristuse preestriametis? Nad osalevad selles eriti euharistias, kui toovad oma vaimulikeks ohvriandideks, mis on Jumalale meelepärased Jeesuse Kristuse kaudu, esimene Peetruse, teine, viies, kõik oma tööd, palved, apostelikud algatused, perekonnaelu, igapäevase töö, eluraskuste talumise, keha ja vaimu kosutamise, kogu oma elu. Nii toovad ka Kristusele pühendunud ja vaimu poolt pühitsetud ilmikud kogu maailma Jumalale ohvriannaks. Punkt 190. Kuidas osalevad ilmikud Kristuse prohveti ametis? Nad osalevad selles, kui võtavad Kristuse sõna üha rohkem omaks ja kuulutavad seda maailmale oma elu, sõnade, evangeelse tegevuse ja õpetamise tunnistusega. See evangeliseeriv tegevus võib kanda eriti head vilja, sest toimub igapäevase elu tingimustes. Punkt 191. Kuidas osalevad ilmikud Kristuse kuningaametis? Ilmikud võtavad osa Kristuse kuningana valitsemisest, sest nad on Issandalt saanud väe ületada pattu nii iseendas kui maailmas, elades ennast salgavat ja püha elu. Nad täidavad oma kogudust teenides mitmesuguseid ülesandeid
ning annavad ilmalikule ja ühiskondlikule elule kõlbelised väärtused. Punkt 192. Mis on pühendunud elu? Jumalale pühendatud elu, vabatahtlik vastus Kristuse erilisele kutsele, on kiriku poolt tunnustatud eluviis. Pühendunu annab end täielikult Jumala hoolde ning püüdleb pühast vaimust ajendatuna täiusliku armastuse poole. Pühendumust iseloomustab kolme evangeelse nõuande omaksvõtmine. Punkt 193. Mida on pühendunutel anda kiriku missioonile? Pühendunud osalevad kiriku missioonis, pühendades end jäägitult Kristusele ja oma vendadele, õdedele, andes nõnda tunnistust taevariigi ootusest. Mina usun pühade osadust. Punkt 194. Mida tähendab pühade osadus? Väljend pühade osadus tähendab esmajoones, et pühad asjad, sankta, usk, sakramendid, eeskätt euharistia, karismad ja muud vaimuannid on kõigi kiriku liikmete omad. See osadus põhineb armastusel, mis ei otsi omakasu. 1. Korintlaste 13.5. Vaid õhutab usklike, et neil kõik oleks ühine. Apostlite tegude raamat 4.32. Isegi sel määral, et oma aineline vara antakse vaeste teenistusse. Punkt 195. Mida pühade osadus veel tähendab? See väljend viitab ka osadusele pühade isikute sankti vahel, see tähendab nende vahel, kes armu läbi on ühendatud, surnud ja üles tõusnud Kristusega. Mõned käivad alles maistrada, teisi siit elust lahkunuid puhastatakse ja neid aitavad ka meie palved. Kolmandad saavad juba osa Jumala kirkusest ning paluvad meie eest. Kõik koos on nad Kristuse üks pere, kirik, kolmainsa Jumala auks ja kiituseks. Neitsi Maarja, Kristuse ema, kiriku ema. Punkt 196. Mis mõttes on ülipüha Neitsi Maarja, kiriku ema? Ülipüha Neitsi Maarja on kiriku ema Jumala armust, sest ta tõi ilmale Jumala poja Jeesuse, kes on kiriku kui issanda ihu pea. Ristil hinge heites andis Jeesus oma ema oma jüngrile öeldes, vaata, see on sinu ema. Johannese 19.27. Punkt 197. Kuidas abistab Neitsi Maarja kirikut? Pärast poja taevasse minekut toetas Maarja oma palvetega kiriku algatamist. Ka taevasse võetuna jätkab ta oma laste eest kostmist, annab kõigile eeskuju, usus ja armastuses ning mõjutab neid päästvalt, tuginedes Kristuse külluslikele teenetele. Usklikud näevad Maarjas neid ees ootava ülestõusmise võrdpilti ja eelkuju ning kutsuvad teda appi eestkostjana, aitaja, heategija ja vahendajana. Punkt 198. Millist laadi austust osutatakse pühale Neitsile? See on ainulaadne austamine, mis erineb olemuslikult üksnes pühimale kolmainsusele osutatavast kummardamisest. Maarjale suunatud austamine leiab erilise väljenduse Jumala emale pühendatud liturgilistes pühades, samuti Maarja palvetes näiteks roosipärjas, mis on kogu evangeeliumi kokkuvõte. Punkt 199. Mil viisil on Neitsi Maarja kiriku eschatoloogiline ikoon?
Vaadates neid Simaaria peale, kes on täiesti püha ning ihu ja hinge poolest juba kirkuses, näeb kirik temas nii hästi seda, mida ta ise on kutsutud maailmas tegema, kui ka seda, mis temas saab taevasel kodumaal. Mina usun pattude andeks andmist. Punkt 200. Kuidas antakse patud andeks? Esimene ja peamine sakrament pattud andeks saamiseks on ristimine. Pärast ristimist tehtud pattude andeks saamiseks seadis Kristus sisse meeleparandus ehk pihisakramendi, mis lepitab ristitu Jumala ja kirikuga. Punkt 201. Miks on kirikul meelevald patte andeks anda? Kirikul on ülesanne ja meelevald patte andeks anda, sest selle andis talle Kristus ise. Võtke vastu püha vaim. Kellele te iganes patud andeks annate, neile on need andeks antud. Kellele te patud kinnitate, neile on need kinnitatud. Johannese 20:22-23. Mina usun ihu ülestõusmist. Punkt 202. Mis tähendus on sõnal ihu, liha ja mis on selle tähtsus? Ihu ülestõusmine on apostelik usutunnistuse sõnastus inimkeha ülestõusmise kohta. Sõnaga liha tähistatakse inimest tema nõrkuses ja surelikkuses. Liha on pääsemise lähe, Tertulianus. Me usume Jumalasse, liha loojasse. Me usume sõnasse, kes sai lihaks, et liha lunastada. Ning me usume liha ülestõusmist, milles saavutavad täiuse nii liha loomine kui ka lunastamine. Punkt 203. Mida mõeldakse ihu ülestõusmise all? See tähendab, et inimese lõplikuks olekuks ei jää see, et tema vaimne hing on lahutatud tema ihust. Ka meie surelik ihu hakkab kord uuesti elama. Punkt 204. Mis seos on Kristuse ülestõusmise ja meie ülestõusmise vahel? Nõnda kui Kristus on tõesti üles tõusnud surnuist ja elab nüüd igavesti, äratab ta ise viimsel päeval kõik surnuist üles nende kadumatu ihuga. Need, kes on teinud head, elu üles tõusmiseks, aga need, kes on teinud halba, hukkamõistmise üles tõusmiseks. Johannese 5:29. Punkt 205. Mis juhtub meie ihu ja hingega pärast surma? Pärast surma, mis on ihu ja hinge lahutamine, ihu laguneb, aga hing, kes on surematu, läheb vastu Jumala kohtule ning ootab taas ühinemist ülestõusnud, kirgastunud ihuga issanda taastulemise ajal. See, kuidas ihu ülestõusmine toimub, ületab meie kujutuse ja mõistmise piirid. Punkt 206. Mida tähendab surra Jeesuses Kristuses? Surra Jeesuses Kristuses tähendab surra Jumala armu seisundis ilma ühegi surmapatuta. Kristuses uskujal on tema eeskuju järgides seega võimalik teha omaenda surmast isale allumise ja tema armastamise akt. Ustav on see sõna, kui me oleme surnud koos temaga, siis me ka elame koos temaga. Teine Timoteuse 2:11. Mina usun igavest elu. Punkt 207. Mis on igavene elu? Igavene elu on see elu, mis algab kohe pärast surma. Tal ei ole lõppu. Igal inimesel eelneb
sellele isiklik kohtumõistmine, mida toimetab Kristus, elavate ja surnute kohtumõistja. Selle erilise kohtumõistmise otsuse kinnitab viimne kohtumõistmine. Punkt 208. Milles seisneb isiklik kohus? See on kohtuotsus, millega igaüks saab Jumalalt pärast surma oma surematule hingele kohase õiglase tasu, vastavalt oma usule ja tegudele. See tasu on kas pääs taeva õndsusse, otsekohe või pärast kohast puhastumist või sisenemine põrgu igavesse hukatusse. Punkt 209. Mida mõeldakse sõna taevas all? Taeva all mõeldakse ülimat ja jäädavat õnne. Need, kes surevad Jumala armusega vaja lisapuhastamist, kogutakse kokku Jeesuse ja Maaria, inglite ja pühade ümber. Nõnda moodustavad nad taevase kiriku, milles nad näevad Jumalat palgest palgesse. 1 Korintlaste 13.12. Nad elavad armastusosaduses pühima kolmainsusega ning kostavad meie eest. Elu oma olemuses ja tegelikkuses on isa, kes poja läbi ja pühas vaimus valab kõige peale ilma erandita välja oma taevased annid. Oma headusest tõotab ta tõesti ka meile inimestele, nagu me oleme, igavese elu jumaliku aarde. Jeruusalemma püha Kirillus. Punkt 210. Mis on purgatoorium? Purgatoorium ehk puhastustuli on nende seisund, kes surevad Jumala sõpruses ja on kindlad igaveses pääsemises, aga kes vajavad taeva õndsusse sisenemiseks veel puhastamist. Punkt 211. Kuidas saame meie abistada purgatooriumis puhastatavaid hingi? Alles maisel teel käivad usklikud võivad pühade osaduse alusel abistada puhastuses viibivaid hingi nende eest palvetades, eriti aga nende eest missaohvrit tuues. Neid saab aidata ka almuste, indulgentside ja meeleparandustegudega. Punkt 212. Milles seisneb põrgu? Põrgu seisneb nende igaveses hukatuses, kes surevad vabatahtlikult surmapatus. Põrgu suurim kannatus on igavene lahusolek Jumalast, ainsast, kelles võib meil olla elu ja õndsus, mille jaoks me oleme loodud ja mis on meie igatsus. Kristus kuulutab seda tegelikust sõnadega. Minge ära minu juurest, te ära neetud, igavesse tulle. Matteuse 25.41. Punkt 213. Kuidas sobib põrgu olemasolu kokku Jumala lõputu headusega? Jumal tahab, et kõik jõuaksid meeleparandusele. 2 Peetruse 3.9. Kuid ta on inimese loonud vabana ja vastutuse kandjana ning respekteerib inimeste otsuseid. Nõnda on inimene see, kes ise vabal tahtel loobub osadusest Jumalaga, kui jääb surmatunnil püsima surmapatu seisundisse ja keeldub Jumala halastavast armastusest. Punkt 214. Milles seisneb viimne kohtumõistmine? Viimne ehk üleüldine kohtumõistmine seisneb otsuses õndsuse või igavese hukatuse kohta, mille langetab Issand Jeesus õigete ja ülekohtuste apostlite teguteraamat 24.15 üle, kui ta naaseb elavate ja surnute kohtumõistjana.
Pärast viimset kohtumõistmist hakkab ülestõusnud ihu osa saama õiglasest tasust, mis määrati hingele isiklikul kohtumõistmisel. Punkt 215. Millal tuleb viimne kohtumõistmine? See kohtumõistmine tuleb maailma lõpul ning üksnes Jumal teab selle päeva ja tundi. Punkt 216. Mis on uue taeva ja uue maa ootus? Pärast viimset kohtumõistmist vabaneb ka kõiksus ise kaduvuse orjusest ja hakkab osalema Kristuse kirkuses, kui tulevad uus taevas ja uus maa. Teine Peetruse 3.13. Sellega teostub täiel määral Jumala riik, see tähendab, et lõplikult saab teoks Jumala päästmisplaan aegade täiuse korraldamiseks, et Kristuses võtta kokku kõik, mis on taevas ja mis maa peal. Efeslastele 1.10. Siis hakkab Jumal igaveses elus olema kõik kõiges. Esimene Korintlaste 15.28. Aamen. Punkt 217. Mida tähendab aamen, millega usutunnistus lõpeb? Heebrea sõnaga aamen lõpevad ka pühakirja viimane raamat, mõned Uue Testamendi palved ning kirikuliturgilised palved. Aamen väljendab meie usalduslikku ja täielikku jah-sõna sellele, mida me usutunnistuses tunnistame, kandes end täielikult Kristuse meie Issanda hoolde, kes on lõplik. Aamen. Ilmutuse 3.14.